Amen and amen, amen. Bazalwane, sithathe lelithuba siphinde sinemukele with this part of our journey and let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, speak through us and be a consuming fire to every upcoming obstacles of our journey. This we pray in Jesus' name, amen. Bazalwane, sesifundile tifundo, sicale ngelihubo 106 from verse 1 to 24. Then Isaiah chapter 52 verse 3 to 6. Then we ended up with John chapter 6 verse 48 to 59. Yes. I must also say, bazalwane, emhlabeni side likhaya lelimiyo, siyendlula. Jesu usinkwa semphefumulo yethu, ukuphila kwethu. Sithi kubo bonke labahanjelwe tihlobo tabo abadududeke, nathi siyathithuthuta ngekwethu ngekhanjelwa ngu-anti wethu uMrs Mgometulu uLazungu. Siyamcela uNkulunkulu wekuthi elule isandla sakhe edi kwemindeni lehanjelwe, alethe uphila, amen. La sesifunde khona ke, bazalwane, sifunda indaba lengingathi ngemaboma sengiqale kuvesi 47 nje. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, lo lokholwa ngimi unekuphila lokuphakathi. La ngiqala khona ngemabomo, siyathi ukuthi Jesu wakhulela noma wadalwa, wadalelwa eNazareth noma ke eBethlehem. Wakhula, wakhulela eNazareth, but at some point Jesu nakaqala iministry yakhe, he adopted a new home at Capernaum, njengoba sifunda lapha verse 59 lothi konke lokhu Jesu wakukhuluma esinagogeni eCapernaum afundisa. So Jesus, he adopted his working place to be Capernaum. Now lana is like ukufika ekhathi nenkonzo kuyashunyayelwa, noma ufika ekhathi neliklasi kuyafundiswa. Uthi lona lofundisako, masicala uverse 47, ngoba le ndzaba iqalele kahle kahle verse 7 ke. Uyafika wena, uyangena uba uthi, "Ngiqinisile, ngiqinisile nje kini, lo lokholwa, lo kholwako une, lo lokholwako unekuphila yophakathi." And-ke la, excuse me, kungaba nembuto uthi kukholwa kukhulunywa ngakuphi? What does that belief mean? Kumbe ngalesa sikhathi lesiya bantu bangaku-understanda ngalenye indlela, kumbe namuhla nathi singaku-understanda ngalenye indlela kwekuthi ngiyakholwa ukuthi vele Jesu ukhona, which is true, kodwa lokubona kona kungumgqa phambili wekuthi nathi Jesu akhuluma lamagama la athi lokholwa ngimi, lokholwa lapha kufaka phakathi ema-issues of trust, issues of relying, issues of clinging, tinto leti letibheke ukuthi umuntu atente. These are practical things that we need to do. If you've got a trust in somebody or something that keeps you strong and keep you going, that gives you a backbone. Uthi ke Jesu ukhuluma ngendzaba yokumethemba, trust, khuluma ngendzaba yekuyama, yekuncika kuye, rely, ngendzaba yekunamathela kuye, clinging in him. And this is a trusting. Trusting love, loluthando lolunokwethemba noma lokuthemba lokuhambisana neluthando. Uthi ke Jesu lonjalo lokholwako unekuphila lokuphakade. Lokunye lokwethusako la, uthi Jesu lokholwa kimi, let me read well, lo lokholwako unekuphila lokuphakade. Ngiqinisile ngiqinisekile, lo lokholwa unekuphila lokuphakade. Mina isinkwa lesehlezweni, bokhokho benu badla imani. Jesu lokukholwa udraw the attention to him, to the bread of life, which is Jesus in this case. Uthi ke Jesu into lengezange seyike ikhulunywe baprofethi, ikhulunywe ngemakhosi, ikhulunywe nanoma ngabe ngubani. Uthi Jesu lokholwa kimi. This means Jesus was God's son, was beka nguNkulunkulu loyindodana. He can command people to believe in him as God's son. And Jesu ukhuluma emagama la wekuthi yena ngalamanye amagama wehlukile kubo bonke, and lokukholwa kuye kukholwa emsebentini lowenteke esiphambanweni. It's not just to believe to him as a good a priest or a prophet, or I want to say a preacher, a prophet. It's not to believe in him as a matters of a noble martyr or what, but is to believe in him abethelwe esiphambanweni. Inyama yakhe, umtimba wakhe ulenga esiphambanweni. That is what we are called to, ukuthi asikholwe kuye. Le ndzaba yekukholwa kuye ila ekuthenini Jesu, he was hanged on the cross. So the only time we can come up with something is when we gaze upon him while he was on the cross. That is where the finished work of God was done. It was not when Jesus was healing, delivering, feeding people and all the like, but it was in total humiliation. La ku-desertion, la ku-agony pain. Ngula khona ke Jesu akhuluma ukuthi umuntu lokholwa nguye kulesimo leso noma kule ndlela leyo unekuphila lokuphakade. Ngalamanye amagama, Jesu, he present himself ukuthi the way to eat him is to meditate about his agony pain on the cross and still ente tintfo letinhle khona esiphambanweni. Utsini Jesu esiphambanweni? Right ebuhlungwini lobuphelele, buhlungu bonke longabucabanga, uthi Jesu, "Father, forgive them." And kulapha esiphambanweni kulobuhlungu lobukhulu la khona kwamjabulisa uNkulunkulu kwekuthi Jesu amthobele to that point asebuhlungwini. uNkulunkulu kuyamjabulisa, kuyambusisa kusibona ukuthi sisebuhlungwini, sisematimeni, but we still trust in him. We've been deserted by our friends, our families, our Christian people, but we still cling unto him. Kuyamjabulisa uNkulunkulu lokho. And kulesikhathi sesiphambano, that is where our substitution was done once and for all. Jesu wasihlenga ebuhlungwini. So lana simbona ke Jesu uthi that is how we should eat him. We eat him when we trust in him. We eat him when we rely on him. We eat him when we cling on him. We eat him when we are trusting in love to him. Uthi Jesu, I am the bread. Bread is for our body sustainability. In order for our bodies to be sustainable, we need to eat. And the bread was a stable food. So Jesus is saying, in other words, my body, my life, hanging on the cross, is the stable food when you meditate on such. Jesu usivetela ukuthi ukudla sibili. Uyabona ke, Jesu usho ukuthi we cannot live life in full without eating. We become weak. Eventually we die if we do not eat. In other words, if we do not trust in Jesus, rely on him, cling on him, trusting in love in him, we are dead. We regain our strength ngesikhathi sibuke kuye, sethembe kuye, sicela yena in the midst of our painful life situation. That is how God is pleased. And uthi ke Jesu, we must eat him. To eat Jesus is to put him right inside our life experience. Kufuna sim-experience Jesu kuto tonke tingonti ekuphila kwethu. When we eat the food, the food is assimilated into our veins, our blood system. Kugijima kona sekuhluthiwa, kwahluthiwa lolo kungasiko, kuchithwe laphana lokhu, sekugijima like sekuyingadi, sekusama-nutrients, sekusayini, kugijima la engadini. In other words, sinkwa angeke uze wesuthe by looking at it, by admiring it, by telling us how nice it is, by taking a photo and maybe you take a photo of bread holding it like this, or telling us about the ingredient, ukuthi senziwe kanjani sinkwa, or praying about it. You cannot be satisfied. You need to eat the bread. Ngesikhathi usidla sona lengekhathi senta umsebenzi waso. Uthi Jesu, I'm not for theological discussion or debate, but I am for life. Put me in your situation, put me in your difficulties, then you will see. Khuluma konke lokhu Jesu esinagogweni eCapernaum. Let me end by this. Verse 52. EmaJuda aphikisana odwana athi, kodwa lo muntu angasinika kanjani inyama yakhe ukuthi siyidle? Bebakwati lokhu. Le kulendzawo nje bekukhulunywa. Beku this was a figure of speech or a metaphor. Fanele umuntu nje athi angalambi ngingadla ngingaminta likhamera noma ngingadla indlovu. Is a figure of speech uyabekisa. Akasho ukuthi angadla indlovu. Usho ukuthi ulambe kakhulu in other words. Noma athi ngake ngibone licili ukuthi khotha emhlane usho ukuthi into lengeke zenteke leyo. So Jesus ukhuluma kubantu labatiko and these words of Jesus Christ were very offensive to the Jews because they willfully twisted Jesus' words. Ngifuna kugcina ngaloko kunengike ngakusho. Baningi bantu banemagama abo atwistiwe. Labanye basetibhedlela because banebuhlungu wekuthi they twisted inkulumo yabo. Labanye badla dustbin bakhetha kuhamba basangana inhloko because kwatwistwa amagama abo. Labanye bayi behind the bars because kwatwistwa emagama abo. Jesus was hanged on the cross because his words were twisted willfully. But nevertheless, they did not belittle him. Instead, kwamphakamisa kwamenta ukuthi uNkulunkulu amnike ligama lelingetulu kwemagama onke kwekuthi uJesu onke emadolo nalaba labatwist emagama alabanye ayawukhothama kuleli gama laJesu. Let us pray. God Almighty, our Heavenly Father, we thank you for this moment. We thank you, Lord, for feeding us. We thank you, Lord, that you are always there for us. Come, Holy Spirit, teach us to rely on you, to trust in you, to walk in the faith with you. This, Lord, we pray in Jesus' mighty name. Amen and amen. And may the good Lord continue to watch over you and bless you in this 2026. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kindly on you and grant you inner peace, such that the blessing of God Almighty, Father, Son, and Holy Spirit may remain with us all now and forevermore. Amen. Praise be to God. Babe lolungile sesibongile. Sibonga ukuthi Jesu uvele.